sácalo para acá, Isi. Tráelo para acá, cariño. Condúcelo para acá. Que ya no se va a hermano un poco, Le venga. toca al Aníbal ahora conducir el... Tráelo para acá, Isa. ¿Has visto cómo va por el agua? Venga, pásale el mando a Aníbal, Isa, un poquito. ¡Qué guapo está, tío! Isa, no le des que lo ha cogido tu hermano y le pillas la mano. Cámbiale el mando, déjale, le toca a Aníbal. Déjale que le toca a Aníbal. Muy bien, cariño. Está muy sucio, pero no pasa nada, luego se lava y ya está. No mojéis el mando. Ahora, tráetelo. Víctor, se le va a caer así. Para atrás. ¿Cómo se ve ahí en la cama?
Papi, du hast doch gesagt, ich kann jetzt. Bien. Bien.
Madre mía, tía, pero si aquí subo al golfo.